Aussi loin que remonte ma mémoire, je crois bien qu'on ne m'a jamais qualifié autrement. Dès ma venue au monde, dans l'atelier de cet ébéniste aux mains aussi noueuses que le tronc d'un vieux chêne, j'ai été grand. Comme l'arbre centenaire dont j'étais entièrement constitué. Grand pour Louise et pour Auguste, qu'on venait de marier à l'église, pour accueillir ces deux corps aussi jeunes qu'impatients, pour contenir tout leur amour, pour qu'il faille une succession de berceaux, puis d'autres lits. Grand, oui. Mais il faut croire que le ciel avait d'autres desseins. Peu importe que les grands-parents l'aient imploré, aucune de leurs prières n'a enrayé le cours des événements. Aucun Notre Père n'a stoppé le train qui emmenait Auguste au loin, comme des millions d'autres hommes arrachés à leur vie de chaque côté du Rhin. Malgré toutes les suppliques, de l'arrière jusqu'au front, pendant 4 ans, le ciel est resté sourd. Et moi, je suis demeuré seul avec Louise, dans le silence des nuits, à éponger ses larmes, sans bruit, sur l'oreiller, à la soutenir de mon mieux, sur mon large sommier, à compter les heures et les minutes sans lui, à me demander avec elle ce qu'il faisait au même moment, s'il avait lui aussi du mal à trouver le sommeil, si, au matin, ses yeux étaient aussi rouges dans le miroir, s'il respirait encore. Pendant 4 ans, les mêmes questions ressassées. Chaque soir, cela devenait plus difficile. J'avais beau l'accueillir avec une infinie douceur, je savais toute l'horreur et l'angoisse que je lui inspirais. Car, sans même ouvrir les yeux, il lui suffisait d'étendre le bras pour ne rencontrer que le vide, pour ne sentir sous sa peau, nuit après nuit, que la froideur du drap. Grand, oui. J'ai toujours été grand, mais j'ignorais encore à quel point. Il a fallu le regard vacillant de Louise à la lecture d'un faire-part. Il a fallu que ce soir-là, de nouveau, belle et pâle comme un cadavre, elle se couche seule, comme elle le ferait à présent tous les soirs de sa vie. Il a fallu qu'elle s'allonge ainsi, minuscule, pour toujours, au milieu du matelas, pour que je mesure à quel point j'étais grand, désespérément grand.